Hey guys, I hope you're all doing well. My name is Sheila Gobashila Darlings. If you're new to the channel, please do not forget to like, share, and subscribe. Guys, we are going to talk about today my Kenes, the moment that we have been waiting for. Betinane, please tell me why Upapa now, today, namhlanje, I decided ukuhamba aye podcast ka Owami Entertainment. Please go watch a full episode there. Upapa, most Upapa is the mystery brother from the McKennas. Is the brother that they've been talking about. Well, Upapa, he came back after 15 years. Uzohlukumeza ugogo, he wants indlu kagogo and all of that. But to be quite honest, I can't really say about Upapa what was he saying, okanye what was his, I don't know uba ndizawuthi mani yintoni ayikhalazelayo kanye nee-siblings zakhe. Mna what if I don't know, i-opinion yami endiyibonayo ukuthi it's just like any other siblings where they just have disagreements, where any siblings ezine-disagreements, and definitely abazali bayakhetha. So maybe he felt ukuthi yena akathanda kokwabo, but he also confirmed ukubana umakhulu really didn't show any interest kuye, but the only time umakhulu would do into is to when amcela ukuba mhlawumbi okanye ahandlishe some situation, like in a case of uLatoya ehlala nalaa ndoda yakhe ubani uJohn ehlala noJohn kokwabo, so he had to xosha uJohn and emxela uba you'll never come back here, and that's it. Also, I felt that Owami didn't have enough time okanye andiyazi umyekile ubaba esithethela too much, upapa esithethela too much instead of her probing like equations that are relevant mhlawumbi okanye that we all would like, because sifuna uunderstanda thina ubani uba why ubuyile kokwenu. Siyaunderstand uphelelwe ngumsebenzi, why ungakhange uyozihlalela, why uzawubuyela endlini nawe. You are saying uba wonke umntu ubuyile uzotya igranti kagogo, wena ubuyele ntoni, and by that time ubuhambele ntoni, and then what makes you not to talk about your mother but you are recently you are staying under her roof, uyabo into ezinjalo. But ke, and also besides coming here uzokondlala ifamily yakho emdaka uba oLatoya balala namadoda ezindlini and all of that, and also uRhontsi walala nalaa ndoda wayemncinci. And is it because akakho sure whether is it because uba lo mntu popular that's why kungazange enziwe anything. uRhontsi unangaphi ngoku? Didn't they say uRhontsi she's about 40? If uRhontsi she's about 40 and laa mntwana waye una 15 ngoku, that means uRhontsi, it could happen that masibe sisithi ufole pregnant when she was around 25, that is an adult. So even if it started early, iqale nini, you understand? If ever uRhontsi kaloku sana wenziwa izinto ezirongo engumdala, that means lo mfana noba ngumfana umntu opopular maka-akhawunti of into ayenzileyo, you understand? But ke sana asiyazi yona nto, because ndifile ngathi lo tata akathethi man, he speaks in parables, akathethi inyana, akasixeleli uba kwenzeka ntoni kanye yabo. Funa sizicingele, uyasiqalela afune sizicingele, and intona abafana abadala bakamarhene ngamacici yho sana but ke whatever that is, ndinento endifuna uyibhiliva uba uLatoya ezinye izinto abaxoki ngaye. And ndifuna uunderstanda also ishutelwa phi ke ngoku le show, if ever uLatoya uhlala emkhukhwini or times to the size of the toilet. So ishow lena ishutelwa phi, and why bengakhange basibonise the real thing? Why bengasibonisa uLatoya ubudihlalele emkhukhwini nobaba emkhukhwini? Yintoni erongo apho? Sikhulele emikhukhwini, we understand your life asemikhukhwini very much, so yintoni erongo? Kunabantu abasahlala emikhukhwini even today. So why didn't they? The thing is man, andiyazi netelevision iyathanda ufuna uveza izinto ezingeyiyo. And do you guys remember the fight that was between ubaba that was trending? I think that was last year, towards the end of the year last year. Apparently yayingubaba wayethatha le picture efota le nto yayisenzeka because he pushed umntana kasister wakhe uRhape, which is, uRhape is always with them. Pushed uRhape, so uPaulina wabhayiphanjaniswa yiloo nto leyo. It was not about uLatoya bringing i-boyfriend okanye iphara ngoko.
Hey, social media izosinxilisa sana neendaba zabantu, I'm telling you. Indlela esizithanda ngayo iindaba zabantu. Ude athi lo tata bana whatever uLebo was saying wayenyanisile. Sana ayikho ufihla amabibi efemeli. Awunyanzelekanga bozisa apho zinaqala ayikho into ithethayo asiyazi. Mna guys andifuna uxoka. Ikhona into engamthembiyo upapa. Andiyazi. I'm not saying akanyanisanga, but ikhona into engamthembiyo upapa. But ndiyamazi, ndiyafuna nobeliever uba uLatho yena qala she is at fault. And the whole point of this interview is to put ubahlisela isithunzi. Ayikho enye into is to just drag them. Ayikho enye into because uyabona uba ishow is doing okay, maybe ingabanceda baphinde baphuhle. We don't celebrate poverty yabantu, we don't celebrate i-downfalls abanye abantu, and we believe ukuba as families you can just fix izinto ngaphandle kwe-TV. Like Lucy was saying to uLatoya, how about you just fix your issues? You and uLebo should have done better. You should have just sorted issues ngaphandle kwe-television. I think wayenyanisile wayengaxoki tu. But ke sana, thanks to owami sana ngosiphathela for I think it's 1 hour that episode. I-hour nje engayazi uba inantoni, but ke usebenzile because whatever that we are talking about now, Owami has put it into our screens. Papa yini ke bantazi masimedeke i-comment section ithini nina ngalo tata umdala unamacikiciki usafuna uhlala kokwabo.